Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, apa kabar? Semoga sehat selalu ya dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini kita akan belajar mengenal beberapa nama burung. Yuk kita belajar sama-sama. Flamingo, burung merak, burung pelatuk, burung makau, burung camar, burung hantu, burung merpati, burung gagak, burung unta, burung pelikan, Nah, teman-teman, itu tadi beberapa nama burung. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.